Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah ila haratin Nabi Mustafa sayyidina wa syafi'ina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa jamali wa ashabihi thumma ila jami'il awliya wal ulama wa syuhada wa siddiqin wa salihin thumma ila abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina man fawqahum wa ila masyayikhina wa masyayikhi man fawqahum thumma ila amwatil muslimin wal muslimat min masyarikil ardi ila magharibiha barriha wa bahriha khususan ila hadratil musannaf al-imam Hujatul Islam Abi Hamid Muhammad ibn Muhammad al-Ghazali radhiyallahu anhu wa arda wa anda alaina min barakatihi wa asrarihi wa ulumi wa anwarihi wa nafahatihi wa ila hadratil walid asy-syaikh al-had Jauhari Jawabi ghafarallahu lahu al-ghaffar wa rahimahu rahmatal abrar wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi da'awatihi fid darain amin. Sya'unillah lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi da'awati fid daraini aruknur rabi'un tayrukun kang nomor 4 sangko bab keimanan iki fi sam'iyati iku nerangno iman ing dalem pira-pira keterangan kanthi rungokno nas-nas kanthi rungokno sangka Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam utawa Al-Quran, jadi baik Al-Quran maupun hadis yang kita dengar. Dan itu kalau Quran niku pun muttafaq alaih ala sihatihi. Quran niku dijamin sahih. Dan terbukti Allah jamin napa nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Aku nurono pituturan Al-Quran dan aku jamin tak reksa. Mulane anggere ana wong badhe ngrubah Al-Quran konangan. Bagaimana gak konan sing ngapalno pirang-pirang iki. Semaca nggih syarat-syarat sing ngapalno nggih pirang-pirang. Dan itu malah bukti sebagai Quran itu mukjizat. Lah wong sing ngapalno lek sing ngapalno wong Islam niku lho wis pantes wong Islam ngapalno kitab Quran. Lalu wong Kristen malah ngapal kurang penggawean ngoten. Aja goleki salai Al-Qur'an. Berarti kan karepe ngoten mereka mempelajari yang mereka sebut dengan ilmu Islamologi, golek mempelajari Islam kanggo goleki eleke Islam. Tapi ternyata tidak sedikit dari mereka yang mempelajari keislaman tujuannya kanggo ngerusak Islam secara ilmiah dari dalam, tiba-tiba malah menyadari kalau Islam itu yang benar, akhirnya malah masuk Islam temenan, malah mu'alaf, gak sedikit. Nah karena saking kata yang sing ngapalno Quran akhirnya pun ndak ana wong sing nyetak diselipno, diplesetno konangan oleh dunia Islam. Lah samakin iki malah kesannya itu sing metenteng. Metenteng kongkon ngapalno Quran ning kono kene gawe rumah-rumah tafid malah cancang Wahabi sakniki niki. Ya wong sing fasik-fasik niku. Bagaimana enggak fasik piyambake ngarane pangeran tak pokok sama. Bagaimana enggak fasik ngarane pangeran punya tangan, punya kaki dengan makna hakiki. Ya berarti memang kadang-kadang Islam ini dimuliakan oleh orang-orang yang fasik. Mereka dengan membuat rumah-rumah tafid yang bagus-bagus, gedungnya dan duit wakil gumen, pintar teman oleh duit. Tuku sawah regane 2 kali lipat itu biasa mereka.
Padahal rumah-rumah tahfidz mereka itu biasanya ya kalau guru ini ngapal Quran. Kalau kita kan mulai biyen lah kita itu sudah membuat pondok-pondok tahfidz kan pun biasa NU gawe ngoten. Dan kalau kita bikin pondok tahfidz ono kiai sing ngapal. Ora kok namung gawe asrama kanggo ngarek ngapal Quran, khawatir ngapal Quran tanpa sanad. Nah, malah ruwet makin. Dan istilah kita nih sing gudange ngapalno Quran itu kadang-kadang kita ini dianggap ahli bid'ah sing lepas dari Al-Qur'an kan sering kali ngoten. Mereka kelompok A sing ngarani sing sering kali ngucap ayo kita kembali kepada Quran dan hadis. Ayo kita kembali kepada Quran dan hadis. Jadi koyo-koyo wong NU gak kembali Quran dan hadis. Kan ada kesan begitu kan ya. Sampai mereka gawe spanduk teng jeding masjid yang mereka kuasai. Cuma jedingnya kita jeding plakat wudu menurut Rasulullah. Nah, berarti apa-apaan ya ini gak melok Kanjeng Nabi wudu nih gitu. Ya memang kita ini kalau membaca kitab fikih yang diajarkan di pondok-pondok pesantren ini kan wis oleh hasil ijtihadnya para ulama kan. Kita mengatakan banyu niku ana sing tahir mutahhir kan ngoten nggih. Yaiku sing rongkolah nggih sing gak berubah. Nek kurang rongkolah kecemplungan aja titik ae wis dadi napa mutanajis. Nek kurang rongkolah. Nek lebih rongkolah kecemplungan najis gak apa-apa selagi mboten berubah kan ngoten. Kan dawa critane niku kan. Lha niku lek nerangno hadise piye? Bagaimana cara ijtihadnya para ulama sehingga menyimpulkan seperti itu kesimpulan fikihnya. Lah sak pelajaran niku tok wis pirang-pirang dina niku zaman. Kapan hatami kitab? Ini. Nah, kalau mereka memang punya teori niku hukumnya ini. Quran ini, hadis ini. Ngoten mereka model ini kok ngoten model ini. Karena itu banyak anak-anak yang keluarga NU sekolah bergaul dengan mereka disuguhi dengan suguhan yang seperti sistemik, menarik, katut. Itu enggak sedikit ya. Kembali kepada Quran dijamin napa nggih gak iso diplesetno, gak iso dipalsu sama orang lain karena kalau ada yang palsu mesti konangan. Karena sing ngapal Quran akeh. Bahkan orang Kristen pun melok-melok ngapalno Quran kados Van der Plas. Sana gogronya niku ngapalno Quran kabeh. Wong NU mulai paling awal kiai, katakanlah yang paling awal ketok Kiai Munawir Rabi. Kiai Munawir anak hafal Quran kabeh. Kiai Munawir di santri yang paling ketok nggih Kiai Arwani Kudus. Sudah berapa ribu yang hafid teko besutani Kiai Arwani. Kiai Arwani duwe santri malih yang tidak kalah topnya Kiai Abdullah Salam Kajen. Wis berapa ribu hafid yang besutan dari Abdullah Salam, banyak sekali. Tapi kita nggak tahu bengong-bengong mari kembali kepada Quran dan hadis, nggak pernah kita. Mengapa? Wis garapan kita itu nggak usah diomong no. Ya. Karena itu konon itu Al Mukarram Ma'ruf Amin sinten Ma'ruf Amin. Sinten Amin Amin Rais. Itu pernah dawuhan kita ini seringkali ngomong slogan kita mari kembali kepada Quran dan hadis. Tapi mana teman-teman yang hafal Quran? Akhirnya pun Jember gawe tahfidzul Quran, ya sing mulang ya ngebon santri saking santrine pun Kiai Arwani Kudus. Nah sekarang Islam lagi niki golongan apa sing ngaku salafin, wahabin. Kewencar gawe pondok-pondok Quran. Pondok tahfidz di mana-mana. Api-api gedongi. Kadang sampean melok nyumbang, kadang sampean nggih melok nyumbang duit, ada melok nyumbang teke sate teng ngriku. Sampean ndak ngerti, mergo kepincut karo gantengi gedungi. Dipene kono gurune Quran mboten enten.
Kadang ono sitok niku keliling teko pondok tahfidz kono ngeliling beberapa pondok tahfidz rumah tahfidz diampiri. Kalau kita umbiu ancek sing ngapal Quran, alhamdulillah. Semana kok kita kepada hadis. Loh, Mbah Hasyim Asy'ari ini kalau kondang sebagai ulama diceluk kiai hadasana. Sing dididik hadis saking abali hadis gitu. Sinten namanya Mbah Hasyim Asy'ari. Allah ngri kawat alhamdulillah. Nggih. Sudah. Sekarang kalau Quran dijamin sahihnya. Kalau hadis enggak. Sehingga ada perjuangan para ulama untuk meneliti hadis, sehingga ada pembagian, ada hadis itu yang mutawatir dan ada yang ahad. Yang ahad tentu juga terbagi dengan sahih dan tidak sahih. Sing sahih pol nggih sahih betul, ana sing sahih ligori, ana sing hasan. Selain itu ada yang dhaif. Dhaif juga terbagi-bagi antara yang dhaif parah, ana sing dhaif ukur-ukur dan sebagainya. Nah, kemudian hadis yang mutawatir itu hanya berapa hadis? Pengertian mutawatir itu berarti betul-betul dijamin sahihnya. Sehingga yurisul i'tiqad, mewariskan kemantepan, keyakinan. Yakin kalau ini sahih. Bukan kok yakin kalau hukum hadis ini yang sahih loh nggih. Yakin kalau ini hadis ini sahih. Ini bukan hukumnya loh, bukan hukumnya. Sebab kalau masalah hukum itu bisa berbeda-beda walaupun rujukannya itu sahih. Bukan hanya Quran, bukan hanya hadis, bahkan Quran. Contoh yang ringan mawon niku napa masalah iddah. Iddah niku salah satu guru. Guru itu sudah khilaf, ana sing ngarani guru itu suci, ana sing ngarani guru itu haid. Ayatnya podo tapi menimbulkan perbedaan pemahaman fikih. Dan mereka saling menghargai, tidak kok saling paidu. Antara Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal saling menghargai. Saling menghargai. Walaupun pendapat fikihnya, ijtihad mereka tidak sama. Ora kok gak padha karo aku bid'ah. Mokro bid'atin dolalah wa kullu dolalatin finnar. Kan ngoten bae kok gak padha wis dicap bid'ah. Bid'ah bablas pun bid'ah dolalah finnar. Tidak, mereka saling menghargai. Imam Malik niku mengatakan bismillah enggak termasuk Al-Qur'an. Tapi ulama Malikiyah niku menganjurkan kalau Anda ngimami dan makmum Anda orang-orang Syafi'i yang mewajibkan membaca Al-Qur'an dan jahron. Kamu sebagai imam hargai para makmum kamu. Dadi maca bismillah lek ngimami. Ora kok maca bismillah gak diwaca. Aku ndi dalil lek ana wong takon wis seneng ngetokno dalile. Ngetokno pintere ngono jane goblok jane namun iku tok sing disani kira-kira. Nah, karena itulah jadi dalil yang paling kuat itu adalah dalil apa yang kita kenal dengan dalil nopo ijma. Ijma itu sepakatnya para ulama, sepakatnya para ulama pada suatu masalah, dengan ijtihad mereka masing-masing. Ijma. Apakah itu dari hadis yang sahihnya mutawatir atau yang ahad? Niki sing kula aturaken mangke wonten masalah khilafiyah, masalah yang ndak benar diperdebatkan. Ya ini nuwun sewu. Antara Ikhwanul Muslimin dan napa namanya Hizbut Tahrir sama-sama yang kita kenal sebagai kelompok garis keras. Ikhwan kita mengakui iman datang siksa kubur. Sementara Hizbut Tahrir internasional juga yang diikuti oleh HTI juga
niku mboten iman kalau siksa kubur. Niku geger teng kampus. Ketika paham ini merajuk dalam kampus. Tenggen kula akhirnya. Dene kalau sik enom sik terlibat teng kampus kula. Teng UNED. Ingat kata orang-orang HTI, wong dalile niku lho mboten mutawatir. Siksa kubur niku. Dalile mboten mutawatir. Nah, jarine lek sing yurisul itikad memberi pemahaman yang mantap itu mutawatir. Kalau enggak mutawatir berarti kan enggak mantap alias mamang. Sehingga kelompok ini enggak iman kepada apa? Kepada siksa kubur. Disebut tahrir itu. Lek ikhwan sih tetap iman datang siksa kubur. Dibuktikan lagi mau cetung dideket nang kene peti mayat kaca gak kata digepuki. Nggih. Firaun teng jero mumi ya bisa dilihat yo gak ana sing gepuki. Lha ana mayit ning dalan dipangani asu. Dadi daginge cemebyar. Ya apa lek carane napa niksa? Wong daginge prenyo-prenyo. Ana mati teng laut pangan iwak. Korat-karit daginge. Piye carane niksa? Ya Allah. Itu bisa ma'iyat perkara sing tergolong gaib dan kita iman kepada gaib selagi itu masuk akal. Bisa diterima oleh akal. Maka diterangkan di alasannya kalau itu masih masuk akal. Dan ini yang paling penting, dan ijma' para ulama, semua para ulama itu berdoa a'udzubillahi min adzabil qabri. Tidak ada seorang pun ulama yang menyalahkan doa a'udzubillahi min adzabil qabri, itu enggak ada pun yang menyalahkan. Semua mengamalkan doa itu, sesipun nalikane badhe salam di dalam salat. Sunnah niku Allah min a'udzubika minal min napa? Min a'udzubika min adzabil qabri, min fitnatil mahya wal mamati, min fitnatil masiihid. Semua ulama mengajarkan hadis itu, walaupun hadis itu hukumnya sahihnya sahih ahad bukan mutawatir. Enten sing tanglet, kenapa sih hadis kok macam-macam mari geger? Wong hadis gak macam-macam iso geger. Quran utuh ya pemahamannya kepada Quran berbeda. Walaupun Qurannya itu sama. Kaya wau napa Qur'an ana sing maknane suci, ana sing maknani haid. Apa meneh lek hadisnya macam-macam. Ana sing sahih, ana sing boten sahih. Bahkan satu dengan yang lain mengatakan kalau ini sahih, kalau ini tidak sahih, itu juga berbeda. Al-Albani niku ngawur setengah mati nek enten sahih, hadis sing sahih dianggap gak sahih. Al-Albani metuwi wong keri-keri kok ngaku sebagai ahli hadis untuk menilai kesahihan hadis. Allah. Said Muhammad jawab enteng mawon. Lho lek wis Quran dijamin sahih. Lek hadis dijamin kalau pangeran mesti sahih. Lek ana sing gak sahih mesti konangan. Umpama diparel ngono. Ya PR kiai itu kurang. PR-nya para ulama itu kurang. Jadi hadis iku ana sing sahih, ana sing gak sahih. Iku biar dipelajari oleh para ulama. Mana yang sahih, mana yang tidak sahih. Sampai mana rawi yang betul-betul apik, sikoh, dan mana rawi yang gak pati, sikoh itu dipelajari itu. Dipelajari. Dengan begitu maka ada lahan yang diberikan oleh Allah kepada para ulama agar lahan itu digarap, yaitu penelitian kepada hadis. Jangan oleh ganjaran. Lalu hadis dijamin sahih kan kurang ganjarannya wong-wong. Lahan penelitian ilmu itu kan kurang. Jadi intinya nggih, kenapa kok nggak dijamin sahih? Jangan oleh golek no ganjarannya para ulama cenen neliti hadis, karena ada kelompok akhir yang enggak percaya dengan hadis, ingkar sunnah.
yang disponsori oleh Gaddafi. Allah muka-muka sepuro Gaddafi. Namun Fisam inyatin dalam pira-pira nas atau dalil kang den rungu wa tasdiqilan percaya kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fima ing dalam perkara ukhbira kan den habar napa ma anu sangka kanjeng Nabi. Wa madaru te ubengane rukun keempat ini iku ala asrati usul. Datang ngajak 10 pira-pira pokok. Imam Ghazali pintar setiap rukun digawe 10 napa 10 usul. Ya gimana lah cara bagi pokok 10 kabeh biar santri gampang le ngapalno. Padahal yang mungkin 11, mungkin 12, tapi oleh beliau digabung-gabungnya sehingga menjadi 10. Atau kadang mungkin kurang dari 10, tapi mungkin dipecah menjadi 10. Itu mulai ngarep kan ada 10 usul sedaya. Niki cerdas Imam Ghazali. Al-aslu awal te pokok kang kawitan iku al-hasru. Iku kagiring. Datang pada masar wa nasru lan kagelar di padang masar. Ini ada hadisnya, bahkan juga ada Qur'annya. Kita harus percaya. Waqad warada teman-teman temeka bihima kelawan hasar lan nasar asyara wa posyara. Wa huwa utai mazkur rabane hasar nasar niku hakun niku perkara hak. Wong sing dawuh Kanjeng Nabi juga Quran menandaskan. Wa tasdiqu utai percaya bihima kelawan hasar nasar wajibun iku wajib. Di anau karena satu ni mazkur hasar nasar niku fil aklin dalam cara akal mungkin niku perkara kang kongang. Yang itu perkara yang mungkin wujudnya tidak bertentangan dengan hukum akli. Wa ma'na utai maknane mazkur hasar nasar al-i'adatu kumbalekno badal ifna'i sa'usi nyirnakno. Teng kuburan pun najur terus kok bisa wujud lagi. Kata orang-orang kafir sing ngayal, ayo sapa sing kate nguripno belum selemuk iku. Wadare kota mengkono mengembalikan dari sudah hancur, sudah habis. Magdurun niku den kuasani nilai kedua Allah Subhanahu wa taala kabtidail insya'i kaya kawitane nyukulno. Kalau Allah mampu menciptakan manusia semula dari enggak ada menjadi ada, mari ngono mati habis jadi lemah. Nah, kalau Allah ngersakno mbejurna maneh kan luwih gampang. Bahan bakune sono. Bahan bakune wis ana. Campur karo lemah gampang milihi nggih. Wong sampane iso milihi emas teko lemah. Gitu nggih. Sekarang lagi ngetren teng Jember nih. Teng Wuluan, teng pundi namanya Sanen. Sampai ngrowoki gunung ana sing kembrukan nang jero gak balik. Sepadahe parkir gak ana sing njupuk mati wong berarti. Dan itu banyak itu ternyata. Tapi karena seneng donya kancane mati hilang ya pancet liyane tetep golek emas. Bagaimana mendulang emas dari tanah so dipilih kalau gak iso. Kan gak pengin iso ya nih. Dari tanah so dipilih sampai metu emas. Dalam pengirangan dia lebih pintar daripada sampean sing milih emas. Dari kehancuran tubuh jadi tanah terus dikembalikan lagi. Lebih gampang. Walaupun bagi Allah gak ono sing luwih gampang rada angel mboten enten. Kabeh niku gampang indah Allah Subhanahu wa taala. Nggih, kabtidail insya kaya kawitane nyukulno. Malah nyukulno malah angel dari mani. Kok iso dadi napa alaqah, dadi mudghah, terus dadi janin. Cilik gak iso mlaku, malah iso mlaku, malah iso ngomong. Dan paling lama itu perkembangan manusia. Inilah perlu telaten niku. Lek cara akal perlu telaten dong. Paling telaten ngopeni perkembangan manusia itu. Setahun baru bisa melaku, baru bisa ngomong. Ya Allah menakdirkan setiap orang sayang kepada anak kecil. Masih gak melok duwe anak niku melok seneng delok arek cilik sing gak ndek dosa. Kalah karo wedhus. Wedhus lahir isuk awan wis pencolotan ya.
Tapi melayatine masyaallah menungso niki. Wong cilikane kala-kali cilikane wedhus. Qala Allah taala. Qala dawuh sapa Allah. Qala ngucap sapa wong kafir. Man yuhyil idama wa yaramim. Manutai sapa iku yuhyi bisa nguripno sapa man al idama ing pira-pira balung. Wa yahale utahi pira-pira balung iku ramimun ajur. Kata orang kafir, ayo sapa sing iso nguripno balung sing ajur ni? Kul dawuh sira Muhammad, yuhyiha nguripaken ing idham sing ajur wau sapa alladzi zat Gusti Allah ansyaha kang nyukulake sapa alladzi ing idham awwala marratin ing dalam kawitane ing dalam kawitane ambalan. Fasudillah maka den gawe dalil apa bil ibtidai miwiti. Allah iso miwiti gawe dalil alal i'adati iso balekno. Miwiti terus mari ngono urip dadi mlete mati ajur dibalekno maneh gampang. Wa qala lan dawu sapa Allah azza wa jalla ma khalqukum ora ana utawi nyiptakno sira kabeh. Wala ba'tsukum lan nangekno sira kabeh nyiptakno dari enggak ada menjadi ada. Ba'tsukum nangekno asale wis ajur terus dihidupkan kembali. Illa ka nafsi wahidah kecuali kaya awak kaya napa nggih nafsin wahidah ngoten nggih nek nafasin ambekan kecuali kaya awak-awakan siji ngoten nggih kecuali kaya awak-awakan siji yakni padha gampangi mewujudkan pertama dengan mewujudkan yang kedua kali wal i'adatu tawi balekno iku ibtidaun tsanin miwiti kang kaping pindho mengulang kedua kali itu ada itulah nasyar hasyar bahwa maka utai ada mungkin iku perkara kang konang kang kongang kal ibtidai kaya dene miwiti al awali kang pertama dari mani sehingga menjadi manusia ini atau Nabi Adam dari tanah kemudian menjadi manusia atau Ibu Hawa yang konon dari rusuknya sinten Nabi Adam menjadi manusia. Sehingga enten yang Nasrani sing ngeyel ayo buktine opo lek Isa itu betul-betul manusia. Tuhan itu masa manusia bisa tercipta tanpa ayah dan Islam iman itu percaya kalau Isa itu lahir tanpa ayah. Keanehan inilah bukti kalau Isa itu Tuhan. Ono sing jawab, ono mana sing hebat. Kalau Isa lahir tanpa ayah, ono sing lahir tanpa ibu. Sopo? Ibu Hawa itu lahir tanpa ibu. Oh itu lain kalau itu. Lalu itu lain itu lain pisan. Malah lebih hebat lagi ada. Apa? Lahir tanpa bapak, tanpa ibu. Siapa? Nabi Adam, siji lha iku. Lha kok siji pisan ngoten. Kalau lagi balik bertanya, siapa sih Tuhan kita ini? Yesus. Tuhan apakah bisa mati? Oh, enggak bisa mati Tuhan. Loh yang disalib sampai mati terus teriak-teriak sambat sebelumnya mati itu siapa? Yesus. Lah, berarti mati. Mbok wis pokok kon kudu iman ngoten. Ini rahasia Tuhan, keri-keri ngoten ini rahasia Tuhan yang tidak bisa dimasukkan di akal. Akal ini sempit, Tuhan itu besar, di akal kamu nggak muat memikirkan kebesaran Tuhan. Sayyidina Ali mengatakan ad-dinu aklun waladina liman la agama itu harus rasional. Tidak bisa kalau tidak rasional. Dalam masalah akidah loh, masalah akidah itu harus rasional, masalah akidah. Tapi masalah fikih mungkin gak rasional. Mungkin gak rasional. Apa hikmahnya? Tabut memberi engkau pahala. Ini sering kalau aturakan ini. Mengapa? Karena orang-orang liberal itu ngubek-ngubek fikih. Jadi mencari kalaman Islam dari fikih. Ya ana sing mbayari masih kancane dhewe. Malah Mbak Dum iku anak kiai-kiai. Inggih kita
Mengapa dulu kok kawin antara laki dengan perempuan? Ya mergo biar cik dunya ki kosong butuh wong. Saiki wis dunya kebuk dadi oleh wis lanang padha lanangi. Ben gak dadi anak. Ngawur. Ya Allah. Ya. Jadi menawi sing yang kita jelas umpamane wong wedok niku sekali lah haid niku secara medis niku wis gak meteng, gak hamil. Karena itu kalau ada amat ganti juragan maka harus ada istibro. Lah ngoten to nggih, lek ana amat didol atau amat dikekno wong liya ganti pemilik itu kan harus ada istibro. Tidak boleh segera dikumpuli sama juragan kecuali harus sudah istibro 1 kali haid. Maka sekali haid berarti sampun tidak hamil. Nah, durung istibro kok dikumpuli supaya hamil ki anak sapa iki? Juragan sekarang apa juragan yang dahulu? Nah, kemudian kalau amat ini dinikahkan ganti bojo. Nah, nikah ganti bojo. Pertama mati kawin lagi atau cerai terus dinikahkan lagi sama juragannya dengan laki-laki yang lain. Maka ada iddah. Berapa iddahnya? Ya separuhnya orang merdeka. Berapa? 2 kali. 2 kuruk dalam arti suci atau berarti apa? Nifas. 2 kuruk karena enggak lek setengah gak iso. Ya digenep menjadi 2. Kenapa enggak cukup 1 kali aja? Lek tujuan iddah itu adalah libaraatir rahim, untuk yakin lek rahim sudah enggak ada bibit dari suami atau laki majikan yang pertama. Bahkan kalau orang yang merdeka 3 kali guru. Jawabannya apa? Ta'abbud, ngalap ibadah. Wong wedok gandang rabi sampai ngenteni tulung sucian itu diniati ibadah oleh ganjaran itu pahala. Bukan hanya meyakinkan lek rahimnya itu sudah kosong dari bibit suami yang pertama yang meninggal atau yang menceraikan. Tapi itu nambah ibadah. Dan memang abot ibadah itu. Apa iddah itu? Kale metu. Jari ini tanda kesetiaan. Bojone mati gak metu, klambine elek, kale nganggo minyak wangi. Wong aku pegel karo bojoku. Mati beneran. Lha apa nusut barang. Akhirnya gak gelem iddah. Enten sing rada ngregetno malih. Yo alumni pondok lho ngoten, kadang ngasunya barang ada. Wis sumpek gak oleh metu jarene. Kepaten sumpek gak oleh metu. Ya Allah, Mbak, iku ibadah, Mbak. Ibadah sampean gedhe ganjaran gak metu. Nek pirang wulan sih namung 3 wulan 4 wulan. Biyen lho malah setahun iddah niku sik zaman jahiliyah. Jadi ada unsur napa? Ta'abbud. Walaupun kadang-kadang ketemu mawon antun hikmah kari-kari. Mengapa lare kula kecemplung banyu Pak? Mati delepno pisan. Itu kayak ibadah. Ternyata ramalan Kanjeng Nabi, analisnya Kanjeng Nabi, laler ini sayapnya ada yang beracun dan ada yang penawar racun. Sekarang dibuktikan betul ternyata itu. Betul. Nah, ketika kita masih nggak tahu apa hikmahnya, ya kita ya ibadah itu tadi faedahnya ta'abbud. Al-aslusani utai pokok kana meluru iku soalu mungkarin wa nakir, pertanyaane betakone mungkar nakir. Lek wong Jawa kuno ngarani Wonokirun. Sampai ana wong jenenge Kirun. Lek wong Dura ngarani Benakeron. Wong Dura ganti kuwi dadi wawune malah ganti bak wis Wonokirun malah Benakeron tambah nemen. Waqat warada teman-teman temukoh bi kelawan pitakone mungkar nakir. Al-akhbaru apa pira-pira hadis dan itu sahih walaupun ahad. Tapi siapa tahu lah itu mencapai tingkatan mutawatir. Wajib maka wajib apa atas diku percaya bihi kelawan soal mungkar nakir. Di anak ron setune
soale mungkar nakir iku mungkinun perkara kang kong, ini perkara yang mungkin terjadi. Idlaisa krona ora ana apa soal yastati iku amrih nare apa soal illa i'adatul hayati kejaba ing balekno urip illa juz'in marang suwijining juz menal ajae saking pira-pira juz alladzi kan piye kang kelawan alladzi juz fuhima dan faham apa al-khitabu omong-omongan utawa faham sapa mayit al-khitaba ing omong-omongan. Yani itu perkara yang mungkin, tidak mustahil. Intinya kan satu. Apa satu itu? Kalau mayit itu bisa ditanyai, berarti dia harus ada unsur kehidupan. Ada unsur kehidupan, walaupun sedikit. Ada unsur kehidupan yang dengan unsur sedikit kehidupan itu bisa bicara dengan malaikat atau bisa menerima pertanyaan malaikat. Wadari kota mengkono perkara, yang penting ada pengembalian kehidupan walaupun sedikit mungkin niku kongan fi nafsin dalam awak dhewe dzalik. Wala yadfa'u dzalik lan ora nolak dzalika ing mengkono perkara. Yani ada pertanyaan mungkar nakir, orang nolak apa ma perkara. Yusadu kan disekseni apa ma min sukuna ajza'il maiti sangka antenge pira-pira juse mayit wa adami samaina lan ora anane krungu kita li soali marang pitakon lahu marang mayit. Ini yang mungkin menolak, termasuk wau sinten disebut tahrir gak percaya datang siksa kubur. Yaitu buktinya wong anteng, wong lagi digepuki kan dia obam ini kan kalau kesakitan. Dan kalau dia omong-omong kita akan juga dengar sampai jare ono sing gawe akal-akalan ono wong dikubur dikai nopo dari CCTV pun dikai nopo kok kurang penggawean. Lah wis gak ngono, lu anteng ini endi pitakoni. Kita enggak krungu mana suara mungkar nakir. Fa innan naima, mongko satune wong kang turu sakinun iku wong kang anteng. Bi zahiri kelawan zahiri wong kang turu. Tapi wayudriku lan nemu sapa wong kang turu. Bi batine kelawan batine wong kang turu. Nemu minal alami saking pira-pira loro. Wal ladzati lan juga saking pira-pira ladzat. Namun ma ing perkara yuhissu kang ngrasakno sapa si wong sing turu wau bitaksiri kelawan labete ma. Labete niku ana labete ma labete lara utawa nikmat indat tanabu nalikane ngelilir. Iya. Kita lihat wong turu, anteng wong turu nggih. Anteng, gak ketok lek iku digepuki, gak ketok lek iku pelayon. Dan dia dalam batinnya dia tahu sembarang. Tahu sembarang ngimpi diburu-buru wong gendeng. Loh, ngelilir ya mengge-mengge lho ngene. Iki napa mboten? Nggih. Mengge-mengge opo? Aduh, aku ngimpi diburu-buru wong edan. Tangi mengge-mengge. Ini berarti kan ada membekas pada dia ketika dia jaga bangun. Ngimpi pacaran sampai metu mani. Turu maneh kepin ketemu maneh, sampai ketemu genderuwo. Ya ini perkara yang terjadi itu nggak mesti kita lihat, nggak mesti kita dengar, tapi bagaimana itu nggak terjadi? Nyatanya terjadi. Ini melani pian wonten setunggalipun ada seorang ulama Habib Malangan. Enten tiyang protes, ya opo Kanjeng Nabi kok Isra Mi'raj iso teko Baitul Maqdis pulang pergi, padahal biyen paling enggak setengah bulan 1 bulan pulang pergi. Enggak terima teko Baitul Maqdis, teko Sidratil Muntaha malah ini. Enten dia ngomong loh, kalau Kanjeng Nabi nang Sidratil Muntaha kecepatannya melebihi supersonik, melebihi kecepatan suara.
kok gak suwek kabeh klambine. Wong sampean coba gendera nekan hala NU jarak tempuh kene Surabaya suwek kabeh kadang-kadang ya. Pemane udan pisan. Jadi ya Allah, Allah kan maha kuasa. Allah maha kuasa. Sing wayahe cara akal-akalan mati yo gak mati. Ana wong sumpek wis bosen urip akhire kendhat durung wayahe mati. Ya pedhot tampari. Bareng tampari pedhot gak gelem baleni, apa lara dibake. Durung wayahe mati. Semana kalau durung wayahe suwe gak suwek lebih ini. Ini. Dadi badhe protes tengene Syekh Kiai ini. Khadime semrap khadime niki wali bae. Pun sen apa jari kula sampun. Mangke kula pun sing nepangno sing mapak tamune. Betul tamune teko, Habibe kale metu, sik istirahat. Istirahat sik tak gaweno kopi. Digaweno kopi, kata teko kopi ini sampai kesirep tamune ini. Kesirep tiba rumah sana wis rapi, dua anak no. Duwe putu. Bertahun-tahun perasaan dia. Padahal sik lungguh teng riku ngenteni kopi. Akhirnya khadime teko nyuguhno kopi. Pak, niki kopi nih Pak. Masya Allah, aku pirang-pirang tahun nyampe dua anak ade putu. Jelas Pak nggih. Iya wis jelas. Wis gak usah sowan Habib wis. Inggih. Waqat kana teman-teman ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasma'u iku midanget mireng sapa Rasulullah kalama Jibril ing dawe Jibril alaihissalam wa yusyahidu lan ningali sapa Kanjeng Nabi ing Jibril wa man hale utawi wong haula kang ana ing kiwa tengene Kanjeng Nabi la yasma'unahu iku ora padha ngrungu sapa man haulahu ing Jibril wala yaruna lan ora padha ningali sapa man haulahu ing Jibril. Itu apalagi kalau Allah menurunkan wahyu yang dengan cara yang paling berat. Nabi itu kemeringat ketika seperti itu model turunnya wahyu. Bahkan Kanjeng Nabi tepak jujur mepet kali para sahabat. Pupune Nabi sampai numpang tengene pupune sahabat tepak jejer sila. Seperti itu terus ayat Quran turun dan itu dengan cara yang paling berat. Nabi menerima wahyu dan langsung hafal dan melihat Jibril itu yang paling berat seperti itu. Jadi sahabat yang dijajari wau sing ketumpangan sikule napa dengkule kali sukune Kanjeng Nabi. Puh rasane remuk sikilku pas ditumpangi pupune Kanjeng Nabi, tepak Nabi menerima wahyu. Ini kaya apa abote Kanjeng Nabi sing ditumpangi tok kaya ngoten. Kadang Allah menguji seperti itu. Yaitu kehormatan bagi Kanjeng Nabi, tapi nggih kadang diberi cara yang sebegitu beratnya. Yang paling enteng ya lewat mimpi wahyu itu turun atau ono wong yang dimendo-mendo sama Jibril. Sowan teng Kanjeng Nabi lek ngoten malah enak, sahabat yang lain pun ikut melihat. Kata nalikane Jibril sowan rupa wong takon masalah iman, Islam, ihsan. Kapan tekani kiamat, piye alamate dina kiamat. Itu kan ngrupa wong, orang tahu semua. Begitu tamu ini keluar, tamu ini lek wong ado kok klimis mau nginep ning ndi. Lek wong cedhek kok gak ono sing kenal sapa. Begitu keluar Kanjeng Nabi ngutus mau uberan tamune kok balik. Tiba itu terus hilang ya. Bareng hilang Nabi baru tahu iku mau Jibril yang memberi pelajaran kepada kamu. Itu yang paling penak. Nah, sing ngotos wae niku sampai kemeringat sampai ingin. Nabi sendiri yang tahu Jibril, Nabi sendiri yang mendengar wahyu dari Jibril. Wong sing jajari karo, sing sikil ditumpangi sikile Kanjeng Nabi mboten pirsa.
Apa terus anggap Nabi kumat ayane, naudzubillah min dzalik. Wong Nabi terus apal ayat Quran. Lek Nabi ndek penyakit ayat, kok mimpin perang. Pas tangan-tangan perang sumpek ngadepi musuh pas ayane kumat. Masya Allah, zalimnya mereka itu guys. Zalim. Mereka mengelek-ngelekkan Nabi, padahal kita tidak pernah ngelek-ngelek Yesus lagi. Bahkan kita ini lebih mulia memuliakan Yesus daripada mereka. Bagi kita Yesus itu orangnya hebat, tidak ketangkep musuh, tapi iso ngilang, diangkat ke langit. Itu kan lebih hebat kan daripada ketekal terus bunga-bunga Eli lama sabaktani. Lebih memuliakan kita kepada Isa daripada mereka. Dan kita percaya bahwa Injil adalah kalamullah yang diturunkan kepada Nabi Isa alaihi salam. Kalau saya nanggone saiki, wah iku kan dudu Injil sing teko pangeran nang Nabi Isa, wong karangane Matius, karangane Lukas, Injil karangan nggih. Sementara karangan-karangan yang lain, Injil Barnabas enggak diakui. Karena di sana ada ayat yang menerangkan bahwa Isa memberi kabar gembira dengan datangnya Nabi akhir zaman yang bernama Ahmad. Kita paling toleran, kita ini paling toleran. Nggih. Wala yuhituna bisa'in min ilmihi illa bima syaa. Lan orang liputi sapa kaum bisa'in ing suwi-suwi min ilmi sangka ilmune Allah illa bima kejaba ing perkara syaa kang ngesakaken sapa Allah ing ma fa idza lam yukhlaq mengko nalikane ora den ciptakake lahum marang kaum nggih asamu apa pengrungon yani ngrungokno dawuh Jibril utawa ngrungokno pitakone mungkar nakir wa ru'yatul lan ningali yani ningali Jibril enggak diberikan kepada mereka, hanya Nabi Muhammad tok yang tahu. Lam yudrikuhu maka ora nemu sapa kaum ing mazkur ing mawa sangka ngrungokno dawuh Jibril, ningali Jibril semono uga ngrungokno pertanyaane mungkar nakir lan ningali mungkar nakir nggih. Dan sama malaikat Jibril nalikane berwujud manusia mendo-mendo itu juga tidak satu orang, kadang ya berbentuk orang yang enggak dikenal, tapi yang paling sering menyerupai sahabat Dihya Al-Kalbi, sahabat yang paling ganteng, yang sering disurupani oleh malaikat Jibril untuk menjumpai Kanjeng Nabi. Dadi ya untung wong sing raine ganteng di mendo-mendo kali Jibril gak tiru-tiru raine jenengan sing elek-elek ngatene. Semono ke mungkar nakir ketika menjumpai orang ahli kubur, ya kadang rupa ganteng, kadang rupa ngedeni. Ndelok-ndelok amale si ahli kubur. Inggih, dan itu kita imani karena itu tidak mustahil walaupun dagingi semburat dipangani asu atau semburat dipangani iwak ning segara. Allah bisa memberikan mereka perasaan senang atau perasaan sakit, minimal kepada arwahnya mereka ini. Kalau cenderung ke arwahnya lah, cenderung ke arwahnya. Walaupun pernah Imam Ghazali menerangkan macam-macam kemungkinan ya apa, tapi kalau cenderung arwahnya. Dan ketika arwah itu yang disenangkan atau yang disakiti, ya kadang-kadang berdampak pada jasadnya. Ketika arwahnya disenangkan, ya sing turu yang macam-macam kan itu ngelindur kali mesam-mesam ngoten nggih. Lah sing arwah yakdah lho nggih. Tepak ngimpi di buru-buru gendeng ya kadang ngelindur bengok-bengok lak ngoten nggih. Semono ketika ruhul hayah, rohnya orang mati itu ana sing dawuh roh itu macam dua, ada ruhul yaqdah, ada ruhul hayah. Ruhul yaqdah itu diambil orangnya tidur. Kalau ruhul hayah diambil orangnya mati. Lek wong apik rohnya dihormati oleh Allah, dimuliakan oleh Allah, akhirnya jasadnya tidak dimakan oleh bumi. Ini
Al-aslu salis utawi pokok nomor 3 iku adzabul qabr, siksa kubur. Ini sing kula terangkan mulai awal. Itu tidak mustahil. Kalau diterangkan oleh Nabi berarti harus dipercaya. Wajib iman. Waqad warada. Orang-orang Mu'tazilah nganggap itu dianggap perkara sing takwil. Mu'tazilah itu sebaliknya Wahabi. Kalau Wahabi itu mau takwil. Sampai seneng dunia barang mau takwil. Kalau orang Mu'tazilah ditakwil kabeh sampai swarga neraka ditakwil itu. Kalau kita selagi itu mungkin kita terima. Tapi kalau bertentangan dengan ayat yang lain yang diterangkan napa laisa kamitslihi syai'un, ya kita harus mentakwil. Masa kita akan mengatakan Allah punya driji? Bagaimana kita bilang Allah punya driji? Ya mergo dipun dawuh kanjeng Nabi qalbul mukmini baina unmulutai rahman. Atine wong niku, wong mukmin niku hatinya di antara dua jarinya Allah yang Maha Rahman. Mbok mana haki kraya ono ndi dijine pangeran ning atine sampean. Itu kan perkara yang harus ditakwil. Dan sehingga dengan demikian kita menemukan beberapa ayat yang kita sebut dengan ayat mutasyabihat. Tapi kalau itu perkara singkongan dan apalagi itu perkara ukhrawi, jangan ditakwil toh koyo orang-orang Mu'tazilah. Surga ada, nazar kepada Allah ada. Jangan ditakwil yang itu masih rasional, masih masuk akal. Nggih. Waqat warada syara. Lan teman-teman temeka apa syara bihi kelawan siksa kubur. Qala Allah taala annaru utain neraka iku yuraduna den pentokno sapa kufar alaiha ing atase nar wuduan ing dalam esuk-esuk wa asyanan dalam sore-sore wa yauma taqumu sa'atu lan ing dalam dinane jumeneng apa saatu kiamat adkhilu nglebokno sira kabeh. Yani Allah dawuh tengene para malaikat nglebokno sira kabeh ala fir'auna ing wargane Fir'aun, yani Fir'aun dak wargane kafir-kafir. Nggih. Tapi ana sing gak ngene iku Sayyidah Asia garwane Fir'aun yang min ahli taat walaupun akhirnya konangan terus di napa insyaallah disiksa sama Fir'aun, dibunuh, dibelah. Alhamdulillah mencari. Selama ini Asia memohon kepada Allah jangan tersentuh oleh Fir'aun. Doa Asia itu mustajab. Maka ada jin setan yang menyerupai Asia sing ben bengi turu karo Fir'aun. Dadi ben bengi Fir'aun ngeloni setan. Asia istihad mujahadah tahajud. Radhiyallahu anha. Ala Fir'auna ing wargane Fir'aun, yani Fir'aun sak wargane asyadul azab kelawan banget-banget disiksa. Wastaharo lan kuncoro an Rasulillah sangka Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wasalafi saleh lan para ulama salaf kang saleh apa al isti'adzatu nyuwun pangreksan nyuwun pasan min adzabil qabr sangka siksa kubur walaupun dalilnya napa namine mboten mutawatir, tapi niki kalau difahami annaru yuraduna alaihi berarti siksaan, berarti ini kan mutawatir, ini Quran ini Quran. Berarti dalilnya mutawatir, dari Quran ada. Aja di mana nih apa coba? Yuraduna alaihi Indonesia. Itu adalah keterangan di apa? Di alam kubur, karena dikaitkannya di belakang wa yauma taqumus saah baru adkhilu ala fir'aun asyaddal azab. Nanti masuk neraka betul ketika sudah kiamat. Kalau sebelum kiamat namung didudui tok nerakane. Mulane wong niku lek wong kafir niku sekarat niku wis lara sik diketoki nerakane. Dadi nggih nemen nalikane sakaratul maut. Larane wong ahli maksiat, larane wong kafir. Mungkin kita termasuk wong sing didudui swarga ketika Allahumma ya Allah. Atina husnul khotimah ya. Al isti'adzatu apa nyuwun pangreksan min adzabil kubur sangka adzabul kubur
wa huwa ta'adzabul qabri kumubnginun perkara kang kongang fa yajibu maka wajib apa atas diku percaya bihi kelawan adzabul qabr wala yumna'um lan ora den cegah minat tasdiki sangka percaya bihi kelawan adzabil qabr ora wala yamna'um masyaallah wala yamna'u lan ora nyegah minat tasdik sangka percaya bihi kelawan adzabul qabr apa tafarruqu ajza'il maiti perenca-perencane pira-pira jusi mayit fi butuni siba ing dalam pira-pira wetenge sapu gala enten tiyang tuwa tiyang pikun mati teng dalan akhire tepangane asu berarti dagingnya kan tersebar di perutnya asu yang banyak itu wa hawasilir atuyur lan pencar ana ing teli pira-pira teli para manuk ana batang di padang pasir cucuki manuk nggih manuk gagak biasane sing seneng nyucuki mayit niku fa innal mudrika mengko sedene kang nemu li alamil azabi marang lorone siksa minal hayawani sangka hayawan ajzaun niku pira-pira juz mahsusatun kang tertamtu yakdirullah kang kuasa sapa Allah taala ala i'adatil idraki ing atase balekno nemu nikmat utawa nemu siksaan ilahi marang aja lale cara kula aja ini adalah arwah niku cara kula sing paling penak cara nerangno teng arek cilik aja mana yang merasakan itu ya cara kula arwahnya itu kan lepas dari jasadnya dan itu yang merasakan dan nanti itu akan kembali lagi dan arwah itu nggih kalau arwahul yaqdah bisa ya ta'assar kepada fisik apalagi arwahnya arwahul hayah bahwa aturakan ada ruhul hayah lah diambil mati ada ruhul yaqdah kalau itu diambil orangnya tidur ketika ruhul yaqdah itu dapat keenaan ya ada ta'asar kepada fisik contohnya gini ku ngimpi karo wong wedok sampai metu mani atau ketika ruhul yaqdah itu menemukan hal yang enggak enak kayak diuber-uber karo wong gendeng ya tangine mengge-mengge kan seperti itu apalagi arwahul yaqdah arwahul hayah bisa berpengaruh kepada fisik dan walhasil itu perkara yang gaib dan selagi Nabi yang menerangkan Quran juga ikut menandaskan kita wajib iman selagi itu masih masuk akal tidak mustahil al-ashr rabi wallahu a'lam bishawab Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una rabbana zidna ilma Allahumma ya Allah arinal haqqa haqqan warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah Allahumma ij'alna minal hadinal muhtadin wa la taj'alna minadh dhallinal mudillin Allahumma ya Allah ya Allah ya Allah ij'alna wa ahlana wa auladana wa dzurriyyatina wa talamidatana wa tilmidatina min ibadika shalihin wa ulama'ikal amilin wa awliyaikal muqarrabin Allahumma aftah alaina wa alaihim futuhal arifin Rabbana yassir lana kulla asir min umuri dunya wal akhirah Rabbana atmim lana bil khair ya Allah inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan wasi'an thayyibah wa shifaa'an an kulli da'in wa saqam wa shifaa'an an kulli da'in wa saqam wa shifaa'an an kulli da'in wa saqam Allahumma tawil a'marana fi sihhat wa afiyatin wa sa'adah wa izzah wa rizqna ta'ah wa amalan shalihan maqbulah Allahumma rizqna husnal khuluq Allahumma rizqna husnal khatimah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna al jannah ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin taqabbal minna wa aqbalna bi sirajil Fatihah